n'hâm he nơm. Mâm nau mpŏng he saơ lĕ jêh năp. Jêh ri ăp nơm phung he ôi aơ lah ueh Kôranh Brah. Nơm leo trong, mâu lah nơm pah kan tâm ngih Brah, mâu lah tâm phung chroh. Đao ma Yuăn di lah nê, ăp nơm he ăn he geh khải tượng, Yuăn di lah. Ri ma he dơi jêng tâm lĕ ndơ he ƀư. Tơlah he mâu geh ôh i khải tượng lor nê lah, he mâu gĭt năl ôh, mâm nau ueh bơh năp, mâu lah nau mhĭk bơh năp, nau chih bơh năp, nau prah bơh năp. He mâu dơi gĭt. Jêh ri ăp nơm he, he ŭch gĭt nau nê, he jêh đah nau Brah Ndu ngơi, he chroh ma Brah Ndu. Dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu kơl he ăn he geh nau mĭn khải tượng lor he ƀư du tĭng ndơ. Jêh ri ma he gĭt i tih i di. Lah ueh Brah Ndu he saơ. Tâm nau rêh jêng, nau rêh jêng he. He Bunong kăl e he mâu gĭt ôh năl rplay samƀŭt. He mâu gĭt lĕ lah thôn trưởng thôn phó, he mâu gĭt lĕ tâm kôranh ngih Brah mâu lah nơm nti, nơm nti he mâu gĭt. He Bunong kăl e vay gĭt tanh sah, sơ̆ siao, sơ̆ ntong, sơ̆ drŏng, jan mir. Lor du huê bunuyh tanh sah nê păng geh i khải tượng lor. Tơlah ta ŭch tanh vêl ndrăng, tơlah ŭch tanh vêl seng, tơlah ŭch tanh vêl rtao, tơlah ŭch tanh vêl nting jri, tơlah ŭch tanh vêl gâp rpŭng, tơlah ŭch tanh vêl kang iăr. Păng geh khải tượng lor, ma păng dơi jêng rơh bah nau ninh bă. Tơlah he ƀư geh nau mĭn lor jêh năp ma he dơi jêng du mblâm sah vêl. Nê jêng lah du huê phung chroh he oh nô kônh wa. Yorlah lĕ nau gâp uănh, nói chung là mâu ta nhar he ta bri Mi. Đe Jrai Bunong kho kơ roi lĕ nau ƀư nê, mâu geh khải tượng ôh. Yor ri yơh păng ntŭp ntŭl đah mrđe lah. Pơnhŭp pơnhăk ntŭp ntŭl hăch lah hăch lah. Oh nô kônh wa. Ih mông a gâp ŭch nkoch ih ma he nau nây. Ih lah ueh Brah Ndu ôi a he uănh ih tâm nau Brah Ndu ngơi, lor he geh nau mbơh sơm, lor ma gâp uănh đŏng he du ai bĭnh ma gâp mbơh sơm. Tŭ tơ̆ đŏng ơ Mbơ̆ Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist Brah Huêng Ueh ôi a kon dăn nau Brah May, May njuăl Brah Huêng Ueh, May kơl gâp rblang tâm nau May ngơi, ơ Kôranh Brah. Nar a nau chroh gâp, ma lĕ rngôch nau rêh jêng kon Bunong hên Brah Ndu, hôm e bêng, ơ Kôranh Brah, hôm e oh bêng, e hŏ kranh ôh, chêk găm nting hên. Jêh ri hên knŏng gĭt nhĭm ji ngot, nhĭm krai ndơ dơm, tâm pit ndơ sa dơm. Yorlah hên e hŏ kranh jru nau mĭn ôh, ơ Kôranh Brah. Jêh nar a ơ Brah Ndu ơi, gâp dăn pe Brah Ndu, pe Brah May, Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh kơl hên tâm nau May ngơi, ăn hên dơi nhŭp prăp. Ơ Brah Ndu, tơlah May saơ brah mhĭk gŭ iăt bơh ma, bơh chiao hên, gay May sŏk ntŭng nau ngơi May, gay hên roh nau gĭt rbăng, roh nau tâm rklaih. Gâp tâm amoh Yêsu Krist ƀon Nasaret, May mprơh lay nau nây du ngai, ơ Kôranh Brah. Dăn nau May ngơi rêh tâm hên, ơ Kôranh Brah, gay ma hên saơ du ntil nau khlay May, ơ Kôranh Brah. Mâu gâp mbơh sơm lor ma Kôranh jêh nau May ngơi, jao lĕ nuih n'hâm tâm amoh Brah Yêsu Krist. Amen. He uănh tâm ndrôm sŭt Luk ôi a, nkô̆ 7 trong 36 tât trong 50, gâp tâm pă pe gưl. Gưl ngoai, trong 36 tât 38 jêng ntil êng, nau păng lah. Trong 39 tât trong 43 jêng ntil êng nau Yêsu lah. Trong 44 tât trong 50 jêng ntil êng nau Yêsu lah. Jêh bôk nau gâp tâm pă ôi a jêng lah gâp yơk ma nau chŭn bôk. He phung chroh, he chroh ma Brah Ndu, ăn he yơk ma Brah Ndu ma nau chŭn bôk. Ma nau dơi he, he mâu di ôh tiăng bôk, Brah Ndu ŭch he chŭn bôk ta năp Brah Ndu. Jêh ri he uănh lor ta trong 36 tât trong 38. A Brah Yêsu yô̆ an nau tih du huê bu ur, he uănh trong 36. Du huê Pharisi, du huê Pharisi jă Brah Yêsu sông sa ndrel ma păng. Brah Yêsu lăp tâm ngih păng gŭ sông sa ndrel. Jêh ri aơ geh du huê bu ur tih tâm ƀon nây gĭt Brah Yêsu gŭ sông sa tâm ngih du huê Pharisi nây. Păng nhŭp leo du mlâm nông khlay, dơ bêng dak ƀâu kah. Păng gŭ pakơi jâng Brah Yêsu. Păng nhĭm jêh ri truh dak măt bĕ jâng Brah Yêsu. Jêh ri jut ma sŏk păng, chŭm jêh ri nkhŭt mhĭng dak ma dak si ƀâu kah. Trong 3 jêh ri 8. He uănh dơi. Aơ jêng lah nau nkoch bri ma Pharisi. He gĭt Pharisi jêh. Pharisi nây yơh, jêng lah mpôl hội thông giáo. Jêng rnôk kăl e bu njêng kôranh phung hmei kôranh ngih brah Mi dê lah, Mi dê ntơ lĕ, jêng lah he re Bunong lah kôranh ngih brah, pơ kăl e. Kôranh ngih brah. Kôranh ngih brah. Mi dê jêng lah ngih kôranh ngih brah, kôranh ngih brah. Mi dê bu lah synagogue. Bu ƀô church. Mi dê synagogue. Pharisi nê jêng păng jêng lah kôranh nơm chiă uănh nau chroh ndôl kôranh ƀư brah nôk nây jêng phung Pharisi, phung nây jêng lah kôranh nơm chiă uănh. Nau knôk kna, păng pah đŏng, păng ƀư đŏng, păng ƀư đŏng, jêh ri nau tâm chroh, păng ƀư đŏng, păng gai đŏng. Nê jêng lah phung ôp, phung Pharisi. Si kô phung Pharisi lah rnôk nê lĕ, tơlah phung tih, ngăn phung chroh tih nê. Khân păng nkra nau phat dôih, nkra nau tâm rmal. Tơlah khân păng nơm tih nê, mâu ƀư ôh. Jêh ri yơh nar aơ he saơ tâm đai tâm hinh ăp ntil nê. Phung i chế độ cộng sản nê. Tơlah phung kuan, phung kalơ nê, tih nê, i dăn yŭ thông cảm. Lah ƀon lan tih nê, trừng phạt krŭng 5 năm, 6 năm, 10 năm. Nê jêng lah bu sŏk bơh nau i nê. Tơlah kônh wa. Jêh ri bu ba phung Pharisi. Jêh ri Pharisi nê, i nau mĭn păng nơh, jêng lah păng lư Kôranh Brah Yêsu hăn ta nê, păng mĭn lah gâp aơ jêng kôranh ma nau chroh, năng ai Yêsu rŏng hơi ma gâp. Păng mâu lah ôh gâp, gâp jêng lah yơk ma Brah Ndu. Păng kuăl jă Brah Yêsu nê lăp ta jay phung Pharisi nê nkra sông sa, sông sa ndrel ta nê. Sông sa. Jêh nê geh du huê bu ur a, jêng bu ur tih. Păng dŭt tih ngăn bu ur a. Păng lư Yêsu hăn sông sa ta ngih Pharisi nê. Jêh ri păng hăn tât ta nê, jêh ri păng djôt du mlâm nông khlay. Ta nông nê lĕ jêng lah păng dơ bêng dak si ƀâu kah. Jêh ri păng gŭ pakơi jâng Yêsu. Jêh păng gŭ nê, mâm păng gŭ, păng nhĭm. Nhĭm ta jâng Brah Yêsu. Jêh ri hŏch dak măt păng truh ta jâng Yêsu. Jêh ri păng sŏk sŏk păng nê, păng jut jâng Brah Yêsu nê. He saơ. Jut Brah Yêsu nê. Nau păng nhĭm nê lĕ, yorlah păng nhĭm păng jêng bunuyh tih. Păng hăn ta nâm Yêsu gay ma Yêsu yô̆ an nau tih păng. Ê lor ma gay Yêsu yô̆ an nau tih ma păng moh ndơ păng đối phó đah Yêsu gay ma Yêsu yô̆ an nau tih păng. He saơ ta. Păng nhĭm truh dak măt ta jâng Yêsu jêh ri jut ma sŏk păng. Chŭm jêh ri nkhŭt dak ma dak si ƀâu kah. Jêh ri păng jut, păng chŭm jâng Yêsu jêh ri păng sŏk dak si nê nkhŭt. Dak si ƀâu kah nê nkhŭt ma jâng Yêsu. Nê jêng lah nau tâm rgâl nuih n'hâm păng jêng bunuyh nau tih âk. Jêh ri păng đối phó đah Kôranh Brah Yêsu ma nau rnoh khlay. Tĭng dak si ƀâu kah du nông bêng rnôk nê bu nkoch bri nau gâp nti lĕ dak si ƀâu kah nê. Du nông păng nkhŭt ma Brah Yêsu. Du nông dak si nê lah dak si bu kan nê tơlah tăch. Business bu dri lah bu tăch. Bu dơi mât. Du nôt khloi rna a dơi mât. Siăm du năm mâu kan. Sông sa bĭch. Rnoh khlay i prăk păng. Mâm du huê bu ur a dơi nkhŭt dak si nê ma Kôranh Brah Yêsu. Păng mâu pơh ôh rnoh khlay nê. Nkhŭt ma Brah Yêsu. Yêsu uănh ta nê jêng lĕ păng gĭt rnoh nôk nê, rnoh khlay, rnoh dak si nê dŭt khlay. Tĭng ma prăk bu rgâl mông a, ôi a măng a, tơlah bri Mi a, rnoh nông dak si păng lĕ păng nkhŭt ta jêng Yêsu lĕ. Tơlah tăch rnoh prăk ôi a măng a dơi mât lĕ du tiểu bang North Carolina a. Mâu geh lŏ kan tâm du năm. He sa dơi ăt prăk nê oh nô kônh wa. Ƀa prăk he thek nê, prăk he khai thuế, prăk he thuế, krŭk kna kan ăp tơ̆. Ê dơi mât ôh du bunuyh gŭ ta North Carolina, knŏng jê̆ bunuyh lăm dơi siăm ăt mâu dơi tŏng ơm prăk siăm ma.